Хәерле кис, хөрмәтле театр һөйүселәр. Кадерле дуслар, кунаклар һәм яраткан тамашачыларыбыз, без сезне ихлас күңелдән сәламләйбез. Бүген бездә байрам, бүген бездә юбилей. Юбилей булгас, әлбиттә, юбиляр хөрмәтенә котлаулар һәм изге теләктәр әйтелә. Курайсылар курай уйнамас, башкорт курайлары булмаһа. Егет кенә кеше йыр йырламас, йөрәгендә дәртләр булмаһа. Каршы алыгыз, һезнең алдыгызда танылган актер, дәртле, дарманлы йырсы һәм курайсы Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры артисты, Башкортстанның халык артисты Сәгыйдулла Байегетов. Каршы алыгыз. Сәгыйдулла агай, бuna һез ушулай гөрләп торган матур яз айында Баймак районында Изге Сибай авылында тугансыз. Бuna әйтегез әле, һез курай менән урта мәктәптән ук шөгыльләнә башладыгызмы? Дөрес, хәерле кис, хәерле сәгатьтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт килгәнегез өчен. Мәсәлән, китап сатучылар Айнур 12 яшьтә Стамбул сәхнәгә бастым, шунда инде остазым, берсе остазым, елларның бөтәһе исәү. Onun менән табыштык инде, музыка мәктәбендә ул Курай бүлегендә укытты һәм ниһаять ул мине 2 ел намашура укытып, 3 сәгать училищеһына кызылады. Унда мин Ришат Рахимовта укыдым 4 ел буена. Һәм һез шулай ук Өфе сәнгать институтының 2 бүлегендә башкорт фольклоры һәм театр бүлекләрендә укыгансыз. Шулай бит? Һәм Мәскәү Россия театр сәнгате академиясының продюсерлар факультетын тәмамлагансыз. Шулай килеп сыкты, сынакта Симонда укыганда, Өфелә укыганда инде. Мен 2 факультетта укырга туры килде. Берендә Ленин һәммәгә укыдым инде. Сенки кемәлә сәскә бирә торган кемәлә кассета биттем инде. Тәпәни белгестә рәхәт булды инде. Уку беренче факультетта. Актерский да инде директор үземрәк хатырак имтиханнарга торганнар шуннан инде. Сынапта ул йетмәгәс 2005 ел безнең ГИТИС имтиханы бар. Китеп апаларны шунда белем алырга ниятләнеп Ниһаять, бuna тамамлап инде, ягъни гомумән туп хадисәсен алып, Аллаһка шөкер дип әйтәм, үзебезнең яраткан, барыбызның да һөйгән, белгән Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия дәүләт драма театрында эшләп килә. Рәхмәт. Сәгыйдулла агай, бuna мин дә Алла бирһә, һезнең кебек менә ошо сәхнәлә торып, Башкорт академия драма театры сәхнәһендә торып, үземнең алтын юбилеемне үткәрергә теләгем бик зур. Бирһен Худай иншааллаһ. Амин. Бына шундай максатына ынтылылсан, һөнәренә тогры, курай моңын, туган телен даңлаган, көсле рухлы, хөкемле, уңган шәп егет Сәгыйдулла Байегет. Сәгыйдулла агай, бүген барлык котлаулар һәм матур һүзләр тик һезнең өчен. Сәхнәгә олы ихтирам менән Башкортстан Республикаһы мәдәният министры урынбасары Ринат Рәшит улы Гайсынды сакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле юбиляр Сәгыйдулла Исмәгыйль улы, һеҙҙе күркәм, матур юбилейығыҙ менән ысын күңелдән үҙемдең исемдән, мәдәниәт министрлығы исеменән ҡайнар ҡотлайым. Һәм инде рөхсәт итегеҙ беҙҙең маҡтау телеграммаһын, ҡотлау телеграммаһын һеҙгә уҡып ишеттерергә. Хөрмәтле Сәғидулла Исмәғил улы, Башҡортостан Республикаһының мәдәниәт министрлығы исеменән һеҙҙе ғүмер байрамығыҙ 50 йәшлек юбилейығыҙ менән ихлас тәбрикләйем. Һеҙ күп яҡлы ижад кешеһе, талантығыҙ бар яҡлап та асылған. Уйнаған ролдарығыҙ профессиональ милли театрҙар йыл янмаһында лайыҡлы урын биләй. Башҡарған йырҙарығыҙ һәр кемде әсир итә. Сәхнәгә бағышлаған ғүмерегеҙ театр сәнғәтенә фиҙаҡар хеҙмәт итеүегеҙ һоҡландыра. Тиҫтә йылдар эсендә бихисап сәхнә образы тыуҙырғанһығыҙ. Төрлө характерҙағы ир-ат яҙмыштарын сағылдырғанһығыҙ. Һеҙҙең һәр саҡ, һәр бер ролығыҙ меңәрләгән тамашасы күңелендә яҡты хәтирәләр ҡалдырҙы.
бүгінгі күндә яш артистларга үлгі күрһәтеп ижад итәһегез. Кино сәнгатендә лә ижадчы буларак зур өлеш индерәһегез. Сәгыйдулла Исмәгыйль улы, һеҙгә һаулык, рухи ныҡлык, ижади асыштар теләйбеҙ. Тормошығыҙ ҡотло, нурлы, ырыҫлы, күңелегеҙ илһамға бай булһын. Яңынан-яңа йырҙар һәм ролдәр тыуҙырып, халҡыбыҙҙы ҡыуандырып йәшәгеҙ. Яҡындарығыҙҙы, коллегаларығыҙҙың йылы мөнәсәбәтен тойоп, оҙон ғүмер юлы үтергә яҙһын. Башҡортостан Республикаһы мәҙәниәт министры Әминә Илни ҡыҙы Шафикова. Һәм шулай уҡ Мәҙәниәт министрлығының почет грамотаһы менән Байегетов Сәғидулла Исмәғил улы Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәте өлкәһенә күп йылдар намыҫлы эшләгәне өсөн бүләкләнә. Теләктәрегеҙ өсөн рәхмәт, Ринат Рәшитова. Ошо сырда театрда Сәғидулла Байегет 30-ға яҡын роль сығарған. Улар араһында иң сағыуҙары Атлер спектаклендә Шәрәф, Нәркәс спектаклендә Аҙнай, француз комедияһы Ҡатынымдың исеме Мариста Роже, Башмағым музыкаль комедияһында Ғалимйән, Оҙон-оҙаҡ баласаҡ спектаклендә Мәрәһим һәм башҡа ролдәрегеҙ тамашасылар күңелдәрен яуланы. Бүгенге көндә барған ат уйнатып алдан бара, Амелия, Һөйәркә, Әсмә һәм башҡа спектаклдәрҙә лә тик һеҙ уйнайһығыҙ. Артабанғы ижад юлығыҙҙа ролдәрегеҙ 100-дән кәм булмаһын. шулай уҡ кинофильмдарҙа ла ролдәрегеҙ бихисап. Ә бик күп сағыу проекттарығыҙ заманса эстрадаға яңы һулыш өҫтәне. Юбилярҙы ҡотлар өсөн сәхнәгә Баймаҡ районының Иҫке Сибай ауылы хакимиәте башлығы Айнур Мөхтәр улы Сибаевты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Сәғидулла ағай, ауыл исемнән һеҙгә ҙур сәлам. Һеҙҙе һағынып көтәләр беҙҙә сәхнәлә. Һуңғы ваҡытта килгәнегеҙ юҡ. Шулай бәреп үпкәләп алайыҡ әле. Шул ваҡытта Баймаҡ районы хакимиәтенә хат ебәрҙеләр. Хөрмәтле Сәғидулла Исмәғил улы, һеҙҙе барлыҡ яҡташтарығыҙ, Баймаҡ районы хакимиәте һәм үҙемдең исемдән 50 йәшлек күркәм юбилейығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Беҙ Баймаҡтар, һеҙҙең менән хаҡлы рәүештә ғорурланабыҙ. Хөрмәтле Сәғидулла Исмәғил улы, алдағы тормошоғоҙҙа һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, тик изге хәбәрҙәр һәм бәхетле мәлдәр. Ҡәҙер хөрмәттәр торған оҙон ғүмер, ғаилә именлеге һәм яңы ижади уңыштар теләйем. Баймаҡ районы, муниципал районы, хакимиәт башлығы Фәнис Әбдрәшит улы Әминев. Ҙур рәхмәт, Айнур Мөхтәр улы. Сәхнәгә оло ихтирам менән Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы президиум ағзаһы, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың халыҡ артисы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Хөрмәтулла Ғәзәлли улы Үтәшевте саҡырабыҙ. Хөрмәтле йәмәғәт, хөрмәтле юбиляр, 1995 йыл ДК «Нефтяник» шығырым тула зал һәм халыҡара фестиваль бара. Һәм сағат 12-ләр тулып килә инде ошо. Ҡатнашыусылар ғәләмәт күп. 58-нсе кеше сығыш яһай. Шул ваҡытта Альмира Ҡыуатова, ул ваҡытта Сибай дәүләт филармонияһы директоры килеп, бер йәш җегет килгән, жеребьевкаға ла һуңлап, йоҡлап ҡалған. Сығарығыҙ инде, пожалуйста, дип әйтәм, нисек сығарайым? Бына режиссер рөхсәт итмәй, жюри ағзалары нимә дип әйтер тием. Бик үтенеп һорағастар, әйтәм, ни булһа ла булыр дип иғлан иттем. Бер заман сәхнәгә тал сыбығалай, зифа, һылыу егет сығып, тәпә тип һикереп төшөп бейей башлағайны. Зал урынынан ҡуҙғалып, уларда бейей башлалар, директор йүгереп йөрөй, эскәмәләрҙә генә, ултырғыстарҙа ғына емереп бөтмәһәләр ярар ине.
bir yıl sabahı olgandan soň Öfe Döwlet Sanat Institutunyň teatr fakultetine okurga tileýin diýip bir ýaş ýigit kelip indi. Bakan Sagydullah bay ýigit okuw indi бүтүп келе беренсе курс. Художественный тексты гөле артлан кызы Мөбәрәкова алай дип сибәр егет бит юрлай, хурайда уйнай, халыу егет алай дигәс алды тырышылды башланы. Бана бит Ходай Тәгалә теләгәс, уның фәриштәһе явырында утырган фәриштәһе теләгәс, китеп барган поезга Уралмыңны әйтеп бетмәне, ул анда лауреат исемен алды. Китеп барган поезга һикереп өлгөрдү. Беренче курста укып үтеп барган актерларга килеп кушылып китеп укып диплом алды. Унан академ театрына килеп эшкә килде. Ана бит Ходай насип иткәс, фәриштәһе явырында ултыргас, барыгыла уң булды. Ләкин ул фәриштәләр белән бирок бәхәсләшеп тә ала иде. Фәриштәләр уга бер генә әйтә, ул үденсәрәк һөйләйин. Хәтта фәриштәләр утырган хидмәт иткән сактарла булды. Ләкин бүген ул үзенең фәриштәләре белән уртак тел табып, хәзер инде тура юлда барган мөмин мусулман, бүген инде ул Хажи Сагидулла. Үзе барлыкка келтергән, үзе өстендә эшләп, иҗат юлында үзен тапкан, бүген инде ярсы дип әйткәндә, биюсе дип әйткәндә, актер дип әйткәндә, бу явыгына Сагидулла бай егет дип әйтүдә иде. Ягъни үзенең исемен үзе булдырган безнең коллегабыз өчен бик тә шат бүгенге көндә һәм халкыбыз өчен хезмәте бихисап баһалап беткән. Шулай да бөтен дөнья башкортлары курултайы исеменнән Сагидулланың шул халкыбыз өчен хезмәте өчен бөтен дөнья башкортлары курултайының иң югары бүләге ул да булһа Алда Нур Сәс халкына исемле медал белән бүләкләнә. Хәзер сәхнәгә юбилярның коллегалары, Мостай Карим исемендәге милли яшьләр театры актерлары, Башкортостандың халык артистлары Гөлшат Гайсина, Венер Камалов һәм Өфе Нур Татар дәүләт театры артисты, Башкортостандың халык артисты Дамира Сәитованы сәхнәгә сакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кис, хөрмәтле дуслар, хәерле кис, Сәгидулла, дускайым, коллегам, һине ысын күңелдән юбилеең менән котлайым. Әле яңгырак кына кеүек минең беренче соло концертыма килгәнең йырларга, мине поддержать итәргә, катнашырга, уга бакһаң инде почти 20 ел үткән. Без һине менән гел дус булдык, хатта киноларда бергә уйнанык. Айсывак Юмагыловтың «Ловец ветра» дигән кинола. Безнең яшьлек нык матур булды. Шулай бит, Сәгидулла. Һиңә киләсәктә лә шулай дәртле булып калуыңды теләйм. Һаулык, гаилә бәхете, иҗади уңыштар һәм ике дөнья бәхете теләйм һиңә. Сәгидулла. Хәзер Сәгидулла Исмәгыйль улы дип әйтергә телдә әйләнмәйсез ки, бу дөрүмнән ничә елдар бергә бер сәхнәләрдә, күпме гастрольләрдә, концертларда бергә иҗатташ дуслар булып иҗат итеп яшәйбез, иҗат итәбез. Ихлас күңелдән котлыйм һине ошо матур юбилеең менән, алтын юбилеең менән. Һиңә артабында иҗади уңыштар, яңа матур дәртле йырдар, халыкты шаккатырып, үзеңнең иҗатың, йырдарың, курайың менән артабында безне куандырып, сәхнәләрдә тултырып иҗат итәргә ятмын. Бына ошо папкала безнең театрның директоры Рафис Гарайулы Мөхәммәдьянов исеменнән кол куелган котлау бүләкләре, уларда укып тормыйм, әйлап өйдә укырһың
һәм онда кушылган безнең театр исеменнән бәләкәй генә бүләк. Хәерле кич, кадерле тамашачылар, хөрмәтле Сәгыйдулла. Уфа Нур Татар дәүләт театры җитәкчелеге Фирзат Фәритулла, Азат Надир улы, безнең барлык театр коллективы исеменнән һәм шулай ук шәхсән үземнең исемнән бүгенге шушы матур гомер бәйрәмең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйм. Без сиңа исәнлектә, саулыкта, иминлектә әле озак еллар менә шушылай сәхнәләрне гөрләтеп, сине сөйгән тамашачыларны куандырып, шатландырып иҗат итүеңне телибез. Әлбәттә инде гаилә иминлеге, гаилә бәхете һәм бу дөньяда Ходай сиңа иң бәхетле ир-егетләрнең берсе булып яшәргә насыйп итсен. Синең тырышлыгың, кешелеклегең, ихласлыгың һәр вакыт сокландыра, Сәгыйдулла. Без сине хөрмәт итәбез, яратабыз. Юбилеең белән сине, гомер бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Hürmetli kollegalar, sәләмнәрегез. Сәхнәгә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрының баш режиссеры Айрат Әхтәм улы Абужахмановты, театр директоры Иршат Ишбулат улы Файзуллинды һәм дә театр коллективын сакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, хөрмәтле безнең юбилярыбыз. Мин һеҙҙе бүгенге көндә матур юбилейығыҙ белән ихлас котлайым. Күптән түгел генә 3 апрель көнде кемдәр булган беләләрдер, Башҡортостан дәүләт залында Сәғидулланың концерты гөрләп үтеп китте. Бер тында 5 сәғәт дип әйткәйнең, шул 5 сәғәткә яҡын булды бит концертын. Ысынлап та Сәғидулланың ижады күп ҡырлы. Театрыбыҙҙа ул 97 йылдан эшләй бит инде, бына 27 йыл ошо сәхнәлә матур-матур образдар, ролдәр тыуҙыра. Шул уҡ ваҡытта эстрада яғынан да артта ҡалмай залдарҙы тултырып ия, һәм инде ул ошо хеҙмәттәре өсөн Башҡортостан Республикаһының халыҡ артисы кимәленә килеп етте. Күптән түгел генә ошо 50 йәшлек юбилей уңайынан уға Башҡортостан Республикаһы почет грамотаһы тапшырылды, һәм бүгін генә Мәдәниәт министрлығы грамотаһы тапшырылды. Артабанда шулай наградаларың күп булһын, Сәғидулла. Ошолай тамашасылар, тамаша залы тулы, тамашасыларың күп булып, Башҡорт Академия драма театры сәхнәһендә матур-матур спектакльдәр уйнап, башҡа залда концерттарыңды күрһәтеп, матур-матур йырҙар йырлап, бәхетле оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Туған көнөң менән һине ижади уңыштар һәм уңыштар теләйем. Йылы һүҙҙәрегеҙ өсөн рәхмәт. Башҡортостандың халыҡ артисы Сәғидулла Байегев. Ике күнді сәйді қаршы алдым мен дертімнен поезға келді. Аяқтар әлі қалай. Онда қаршы алғанда көз яштарымнан қаршы алынымды инде. Шынадым Гәкізылан өткен концертта шылай ұқ әсемінен қосылып ерлағаймық. Халық бүтін аяғы тұтырып қосапты отала. Бір яшы залмын айналанық. Һәм мына бигерәк тә бүгін күндә шайды бұзырлаған ағызасы хөрмәтле ең тәүсият әлбәттә минең коллективыма. Зур рәхмәт.
Ilgirek sorular buldu indi. Normal vaqtda. Yok, olmadı. Buldu indi buna Гафутерге тейшін. Сенки изге Рамазан айының шундай хонға тегесін. Әйшбай бейлайлы күнінде Игрек тәгәрді өзінде көңілінде индейлер ғайып тойған. Гафутерге тейшін сөке менің айтқан өздерім болды сондай. Тейшін матырып түгіл. Сенки ул өйлер кімгері барып қатыла бәрілі ихтимал болғандар деп білейді. Сенки еш кеші санта қатылана. Әгер менің коллегаларым ешті тұр екен. Сен халы менің қатымды ішлемәге сенки мен Hayvan etkenimizde tiyatro bile yardım etmen için. Tabii hatalarım mahvut. Çünkü hani proyektler oluşturuldu, her birinde tiyatro birisi yapılmadı. Kostüm alıp durağım, belki yine milişlerine, belki tiyatro bulmadı. Bir gerekte bizim ustazlarıma rahmet edeyim bile. Merhaba Ali Züfar'ımla ki elgin ölüştürdü, Tuhan Tisya'dan Tuhan Higinse aralarında belgin ayıl, sonra arasında türlü sabistler var, tanışlık. Yani tiyatroga geliu, zen, tecrübehe, Sağidulana ayakka bastırıp üstürev, hem aslında bugün günde Sağidullah iti, o tiyatrodan ölüşü. Қадірлі тамашашылар, Кисәбелдің официаль өліші тамам. Бүгін Башқұртстанның халық артисі Сағидулла Байыгет Башқұрт халық әпісі бойынша қойылған Урал Батыр спектаклінде сәсән ролін башқарасы. Ақадыр, иқтибар экранға. Кеше yerге біліп таумай, көпме ғұмыр яшарын. Ләкин ул білерге тейеш, бұл ғұмырдан ішләрін. Яшәргәлі яшәргә, бұл дүнияға ярашып, кәрек дөріс яшәргә. Biz gerek kişilerge yaşargala yaşarga bu dünyaya yaraşıp yaktı isterim ediminin biz gerek kişilerge haylav mümkünlüğü tiygen bu her kimge bir elgen Bizden ömür turmuş tigen Vakit menen uğrelegen Yaşargala yaşarga Bu dünyaya yaraşıp Kerek dürüst yaşarga Biz kerek kişilerge Saqtala udin bolap Namus menen yaşarga Her vakit yürek kuşkanısa İzgelikler işlerge Yaşargala yaşarga Bu dünyaya yaraşıp Kerek dürüst yaşarga Biz kerek kişilerge Yaşargala yaşarga Bu dünyaya yaraşıp Yaktı isterim ediminin Biz kerek kişilerge